Zolente bang ci muh na hiam cih maw, tua hong dong ven. Na gen beh nop om dia Zolente, koi ci danin mu na hiam cih maw, nang personal view tawh ei te, nang muh dandan hong gen khia le lo maw, suak taktak a. Ei Zomite na, kei bang ci se leng, Zogam a sak lama pan ka hih cianga, i galte, ci phot ni khang lama i galte, vai zong kei bang a tel lo khin lo. Ahi hanga i galte pen, amau va pawl maw ka hih cianga a lem ding hiam a ci pah kei ve kei bangin maw. Tua hih cianga, ko zong Zomi hing a kici uh hanga Zolen a ci hi zenpin kei bangin kei muhna cianga bel, a mi khemna uh sa lel ing maw kei bangin. I hihna pen tel ni, minam a dinga thautawi i kicih le a Zomi mah a dingin ah singam in ah pangngam in ah hing ngam ni maw. Zogam Zomi, kei Zogam Zomi hing i kicih a le Zogam galkap mah ah pangin ah Zogam mah hum ni. Inn gua hah lo gam gua hah kei ni. Cih khatin hong cial nuam ing a kuamah peuh. Leitung buppi a om Zomi a kuamah khempeuh hih lai mun panin ah a thakin ah hong muak kik ing. Tuni kei tawh i etkhop dih video le i ngaihkhop dih thuthang tuamtuamte le thu pawlkhat gamvai, galvai, thautawite vai hi-in ah Zomi Human Power ZWP te i live panin ah special guest, sapu mate hiah Pu Thang Bawi in ah nang, PDF Zolente koici muh hiam ci a kipan, amau dongin ah ama i dawn kikna pawlkhat maw. Zomi Human Power te panin ah dotna lian bek hi lo in ah comment panin ah a kidong hi-in ah Pu Thang Bawi in ah koici muh hiam PDF Zolente, ZRA thautawite, ama i thapiaknate maw, a tuamtuam ama lam panin ah i galvai, i gamvaite, ama i gennate kei tawh kibangin ngaikhawm ni, i video pan pah ni. Ina Zin Mangpipa ina a kiangah i khat question nih khawng dong lai din tua khit ciangin ah ama gen nop dandan. Question khatna ah pen hih, pawlkhat in ah ZRA te, Zomite a om omna a sak le khangah mi tawh kitawngtawng mate, mi tawh kilem lo hong ci pawlkhat om in ah. Tua le hih buaina khempeuh Zomite pan masak maw, ahih kei leh minam dangte nong pan. En Zomite mun, minam dangte mun ah va pai in ah gal va bawl, gal va puang maw, ahih kei leh minam dangte hong pai a ei kiangah gal hong puang cih mate. Tuate nih question, hong nong dawng thei pak dia. Tua bel a masa pen bel mi in ah ei Zomite hong hazat man a ci mai ni. I Zomi galkapte mah a hazat man uh a, bang a zuau tawh ci mai ni hong gen uh hi-in ah. Ei Zomite i galkapte ahi ta Zomite limlim in bel i kim i kiangte tawh a kituah ding tawh i khua i lei i ven tak ciang a, tua pen amau ei pen, zuau tawh hong ngawh pah a lang lo. Ama gen a bel ei Zomite bel kikamtuam hi pian hi a, ahih kei leh bang hiam, i dikna zong kigen khol lo in ah, i dik lohnate om zongin kigen khol lo cih teng tawh mit a ut teng hong gen ciang a va gen luat zong, a ki-ut khol lo cih zah dong a ki-om in ah, Pasian in thei na ve cih dan khat a zong mi tampi takin kikoih in, tua teng tawh kizui a bel kei muhna ciangciang a bel kuamah va kinawngkaisak kha ngei kei maw. Va nawngkaisak kha ngei kei. Tua tawh a kizui a Pasian in zong thupha hong pia in mite in hong nawksuk hong nawkto uh hang a, a tawpna Pasian ei lam a pang veve hi. Tua hi kei muhna maw. Lungdam ei mate, hih bang a hilhcianna nong gen in ah, ko pen, Zomite pen ei le ei a om i ciang a Pasian in ah a hong ompih, no zong Pasian hong ompih ding na ut uh leh no mun tek ah om vo, tua leh Pasian in hong ompih ding. Mi gam va kekkek in ah no lam ah Pasian, to Pasian hong huh in na cihcih pen Pasian deihdan tawh zong kituak lo maw. Lai Siangtho sungah gamgi khin lo ding, mi va simmawh lo ding, thuman thutak a gamtang ding cih Lai Siangtho in hong hilh. Ahi hang a Zomi a deih lote in ah mi va hong su nawngkai kaisak mate, a gam hi lote buah hong pai a hong nawngkaisaknate ah Pasian in zong awi het lo ding hi. Tua ahih manin Pasian in awi lo lo mahmah ahih manin ah i galkapkapte thaubui thautang a kicing pikpek in a neih loh hangin ah ei lam ah hong pang Pasian lian lo mahmah ahih manin ah, guallelhna ta ngah den uh mate, ei hong su nuam khempeuh in ah ei lamah Pasian hong pan theih nading, nang na hihna mun, na dinna mun a man kul a, nang dinna mun man loin Pasian na sapsap hang Pasian in bel, hong dawng lo ding hi ei maw. In ah tuni in ah, hih ka pau a telte, i din, i mun a ciah kik ni, i minam a ciah kik ni, i mun man ah om kik ni. Pasian ei lamah hong pan theih nadingin ah Pasian deihdan tawh kituakin ah nungtat sawm kik ni. Lam kikhial thei mah hong pai kik un. Tualgal hi, i melmat gal hi, do khawm ni mate. Beh le phung kibang hi hang, Khalkhate le Meiteite lak khawngah na beh na phung mu zo lo ding hi teh. Ahi hangin ah na beh na phung teng lang panin ah Khalkha lamte, hua Meiteite lam khawngah va pai sawm sese dah in ci, Zomite kong it luat manin ah hong zawn phapha ing ei. Tua le Pu Biak Thang, Pu Thang Bawi maw, a nih tuakin a kici thei cin ah, a nih tuakin sam kawmkawm leng. In ah sak lamah hi ta leh, khang lamah hi ta leh, tu-in ah i minam galkapte in ah hamsapi takin ah i melmate do do uh ahih manin ah tangvalte adingin ah thapiak nopna kam khat kam nih na gen nop om leh, kam khat kam nih bek ci kei ni ei, pan kik vet i ciang mate na deihzah khat nong gen thei lai ding hia? Tangvalte adingin ah thapiakna maw? A tomkim takin gen sawm leng, a masa a a kipiakkhiatna uh maw, zahtakna sangpi in pia hang. Tua zawh ciangin mipite in zong amau thukhak kawmkawm mipite zong vaikhakna ci ding hi a, zong ka vaikhak nopna om hi. Tangval khangno thahat lai i hihna tawh mi tampi tak zong bang i ci ding hiam, i khel hun ci mai ni, om thei e maw? Tua teng zong gamtat khelhna hiam bang hiam hong om ciangah zong va mawhsa pahpah lo dingin itna deihsakna kampau tawh mipite in zong thuhilh zaw le, tua tawh zong amau zong hong kibawl thei zaw ding uh hi maw? Na hoih hong sep ciang uh a phat kei dingin, a nuam kei dingin na khat hong hih khial le uh, a mawhsa kei dingin, ko kei ding cih bang zong ei mipite zong i ki-et ding kisam hi maw? Tua tua kizui a, amau sep theih, amau kipiakkhiatna pen a thupi hi. A hinna uh, a nuntakna uh, a lutang uh a phal a kalsuan ahih ciang uh a, tutmun a omte pen in zong tua zahtan a i va bawl theih kei leh a mawhsak sangin a tha pia zaw in ah maw, Zogam a ding kipiakkhiatna uh, a nuntakna uh pen banga piakhia ngam mawk ahih ciang tua teng zong i zahtakna tawh, itna tawh tawsawn ni, cih hi henla mipi lam. Tun tangvalte a dingin a bel a kipiakkhiatna uh zahtak huai in, a kiciamnate uh zong ong lian kipuh heh maw? Tungsiahte zong zahtak siam uh henla, tungsiahte zong a cin lo zong om kha thei. Bang i ci ding hi a, deihna bang tawh hamsa taktak a zong tungsiahte khawng tawh zong ahi loh zong a lawm le gual te tawh zong kinak kisil zong om kha mah in te, ahi hang a Zogam a ding a kipiakkhiatnate uh mangngilh kei uh henla, ong hanciam uh henla, a nung uah Zomi mipi bup a om hi, amau panpih den a cih zong mangngilh kei uh henla, ong hanciam uh hen. A kipiakkhiatna uh, a kiciamnate uh Pasian in thupha pia ding a, mipite in inn mun a omte in ah i thungetna ahi ta zong a, sum le pai, tha le zung i senna, Pasian kiangah i thungetsaknate tungtawn a zong amau zong a hong gualzo zo ding uh hi. Tua manin ah tha hong san unla, hong pang unla, kisapte, ahih kei leh i bangci ding i haksa saknate, pasal bang ahi a pasal cih teng tawh kha pet zen hong pang unla, tua zong a kam nem in ah i bang a thanem hun om ciangin zong i hih dan hi ve aw, hih dan hi ve, tua ci ung cih khat i bang i ci ding hiam, a lungkim lohna lam hi zaw lo in ah, hih dan ciang om in ah bang ci leh vaihawm leng a hoih zaw tam cih dan khat in ah zong, tungsiahte ahi ta zong in ah, a supporter-te ahi ta zong in ah, a kam lam in hong gen unla, tua tawh sem khawm le Pasian in i leitang hong piaksa pen a kingah kik mahmah ding hi cih teng tawh tha pia hi phot ning ei. Lungdam ei. Tukal pen i cih dan in ah India lam hong buai lua mahmah ahih manin tua hang a hiah Pu Thang Bawi chief guest ding a i sak tawh kizui in khat om la, hih saklam buaina tawh kizui tawn in ah khat kong dot beh nop khat om lai in ah. Tua in bang hiam cih leh pawlkhat ten ah hih saklam buaina le India lam buaina pen Kawlgam lam pan a zong a huzap hi cih khawng mate. A nungah a background ah Mizote zong pa kha ding hi cih khawng mate, a tuamtuam thuging laging tampi tak om veve maw. A nung a background ah CNF te zong om kha ding hi cih dan. A thuging laging tuamtuamte nang ngaihsutna tawh a man mah hi ding hiam, ei teng saklam hong buai theih nading in ah a background ah a hawlthawh a om dingin nang na lamen hiam cih maw, nang i mimal muhna ci ni maw? Tua khat zong hong gen lai dih o. Ei sunglak buaina tu ni thum ni li pai sunga bel i tua lam a Kawlgam a CNA te hang hi diam cih bel kei bangin tel keng ahi hangin ah hih Meitei gal a om lai sung, a om lai dina i gen a khak uh hong gen pak leng, a Zomite a langpang dinga bel hih ITLF te bel tua i Champhai ah maw, i CNA te tawh va kimu dan nei ve va maw tua bel. Cih zah dong a Zomi bel hong khettap sawm uh hi na, tua zong thu om hi na. Cih ciang hong hi na. A zak dah uh le za dah mai uh hen la, Kukite bangin pen hi Chinte bel a panpih pian uh maw. Cih khat hi mawk in. Tua mana bang i ci ding hiam, i hihna mah tela, i hihna i gam i mah i hum ding hi lel, cih pen kei muhna hi. ITLF te le Chinte tua mah na kimu ngei khin cih maw. Tua le ITLF cih pen a long form mahmah zong gen le te kiza khial thei ai te mah te. Meimi sung khawng ka na buai kha zenzen uh ai te. Tua Indigenous Tribal Leaders Forum kici un maw. Tua pen hi banga khamtung mi makaite kipawlkhawmna cih dan khata bel a min bang gensak kei un ahi hanga, i gensa gen zel le Kuki a suak ve maw. Cih khat hi. Ok, lungdam hang ei mate, khat veivei ciang singtang mi hi hi khawng kici ci ding zong kei bang, kei ngaihsutna bang a hoihsak keng. Singtang mi pen tam lo mahmah mate, Kawlgam bang hi leh singtang a kiteng ei ve, Kawlte pen a laizang a zang lakah teng in a, singtang mi ka hi i cih leh bel hua Shante, Kachinte, ko a bang hi leh Karente zong a bek vua si, bek a Kawlgam ah hi leh singtang mi hi pah e, amau zong singtang lakah teng ai ciang a, in a ei i minam pen singtang mi khawng hi lo, ka nam mi cih dan zong hi zong hi ngiat lo na, Zomi hi cih mate, nam mi nam min Zomi hi ei cih teng panin a kigen phapha hang ei. In a a nuai a zong Zomi, Zomi ci ni ei mate, Zomite a kidual thei hi lo hi mate, i mah pan lo phamawh ahi manin a, i vekin a pangkhawm hatna ahi manin a, Zomi kici teng, Zomi a kibang a, amah le amah Zomi ahihna a kithei teng mah pan khop hun mahmah ta hi cih kigen phapha nuam hang ei. In a Pi Hau Niang nang e, question na nei beh lai ding hia? Kei a tuni hun khawng in a, question lam hun in a tun den in a nuampi in a Zogam tangvalte a ding ci Kawl sum 50,000 hong pia maw. Tua khit ciang la khat hong kinget beh lai in a media pu a Senpi le Laizom Melma cih 50 tawh den a hong ngen mah, Kel Suan in hong ngen kik ei maw. I den cei tawpna la din hong honsak vo ci. Lungdam mahmah ei, Kel Suan. Tua le Kel Suan in a, amah pen live ciang a sum hong pia pahpah mate, khat veivei ciang kisuang mate. Guaite a piakhiate mah in hong piapia, neih man hi kei, lam man hi kei maw. In a i gam i it luat man a a kipiakhia hi. In a hun val lua cih zong hi tuan lo, tua na mai a nong muh teng uh mate. Zogam a ding in a, ka hih theih khat uh am khak le ci a ka hunte hong piakhia, no zong mawk om lo in a ngaihna tawh tha hong pia mate, Zogam na itna uh ngaihna tawh, thungaihna tawh hong lakkhia, share na tawh hong lakkhia, Zogam itna comment hoih nonote tawh nong piak man uh nakpi takin a lungdam hi. In a hih bang hun ciang in a numeite bek hi lo in a pasalte zong thasan ding kei bang bel, pasalte zong thasan mahmah ung. I gam tualgal tung ta hi, na zi na ta no don kei leute, na nu na pa kua don kei leute, kua nong don ding hiam mate, kipumkhat ni. Tua khit teh leitung bup ah ci mawk le hang in a, Zogam ah zong hi pah lel mate, numeite pen om mawk thei hi nawn lo ahih manin a, numeite tamzaw pasalte sang. Tua hi ciang numeite i pan lo phamawh, pasalte nungthuap a numeite i pan lo phamawh hi. Baidang hau kha mah ni, ahi hangin ahi i minam thu, i gam thu kimangngilh bawlin om thei lo ding hi. I minam, i gam, i lei pen pawlpi khat sangin lianzaw a mate, Pasian hong piak leitang ahih manin a, hih pawlpi khat a ding bek na i sep mah, i sep a i gim mahmah hangin a mate, i gam i lei a ding zong hong sep beh un. Pawlpi ciang bek hi lo in a, minam level in a, gam level in a na hong semkhia un. Kote pen a pil lua, a siam lua hi lo hi ung mate. In a note a ding palai bek a hih lai mun san panin thu hong gen ka hih man un a, a pil a siamte hong paikhia un, i gam zun khawm ding hi hang, puah khawm ding hi hang, i khua ah i gamah tualgal om khin hi cih mate kigen phapha hang ei. Pawlkhatte lungnuam lua lai e, Kawlgam sungah zong lungnuam lua lai mate. India zong om mawk theih hi lo mate, saklam khanglam kikhen theih hi lo. I beka i pan khop lo a phamawh hi. I galte in i pan, i kim i kotah mate ong pangpang, ong pangpang ahi hanginah Pasian ong hutna liauliau tawh Zomite tu ciang i bitna, i biak Pasian le Zomi a ong bawl Pasian hang bek hi. Nakpi takin a lungdam hang ei le tun i zin star khong zong kipia thei lai dia Pi Hau Liang. Star khong zong kipiasak lai lo ni mate. Star pen he kilet khan ziahziah lai ei, tampi tak ong lut khin maw, lungdam mahmah ong. Star khong ong lot ziahziah lai un, tuate cianginah ka tawh kha mu phatuam maw, ka ci kha mu phatuam. Ko zong ken nute ong dong leng, ken nute ong dong leng tu lai Zogam Charter, Zogam Charter kici kei maw, ken nute pen no Zogam Charter pen a zui na hiu hia bang a hia? Ko maw. Ko Zogam Charter. Ong gen, ong dong di, ong dong phot di le Pi Hau Niang nang. Nang ong gen o ka ci. Zogam Charter pen i lametna le i ngimna zong hi thei ma, ong hi ma in cin mate. Ka kiphut, ka kipat tung unah Zomi numeite mate. Ina bang a kipankhia ka hi hiam cih leh Zomi hihna dinpih ding mate. Zomi hihna dinpih ding sungah tua ei Zomi hihna tawh ong kisimmawh khat peuhpeuh a om leh genkhiat ding speak out na zong pai ina, tua laka khat a bel Zogam Charter a om mate. A hiang hi Zogam Charter in ei bang ciang dinmun ong masuan hiam cih mate. Tua pen ngaihsut huai sa ing mate. Ina hi Zogam Charter i letkip i zuihna hangina ei Zomi sungah koi cianga kipangkhawm thei a, koi cianga kipangkhawm thei lo hiam cih bel ngaihsut huai, ngaihsut kik dingin ngaihsunin, khatvei ciangina ko bel a tunga bang hiam cih leh nupite ka din uh i gal lat luat mana a ong kidingkhia mate. I gam sung teng galten ong suksiat ciangina gal lel kisa lua mahmah ka hi manina genkhiat thei speak out na a masuana ong kipangkhia ina, a nai ngai hi politic a siam lua cih leh i bang teng na kisem khin hiam cih a thei khinsa sitset a ong dingkhia masa hi lo maw. Ina a phutawm hi ina, tua ka phutawm bing phut a gama ding ka hih theih bangbang uh suangtum khat ka lik zo le lik ding, ciangkang khat ka puak zo le pua ding cih dan lungtang tawh kong ong dingkhia ina. Hih sungah pen bang dan hiam kalsuanna ah koi danin lemzaw ding hiam cih bel ka ngaihsut kik laitak uh hi cih maw. A kician dia. Kician ei. Na hoih ei, hoih ei. Na Pi Hau Niang na behlap nop om hia? First priority le second priority mah ong hi ve maw. In Zogam Charter dinpih ngeungau dingin tua teng kitung nai lo cia i et pen i tate siavuan i suahsak nop khat pen tuni a kisap pen ong suah cianga an pia phot. Tua cianga ong khanlet nadinga thu le la muam phot ahih kei leh i pantah dan a tuamtuam om bangin ah letkhak ka hih leh zong lenkha ding nawl khin tuan lo, ka letkhak kei uh leh zong a kisam masate tawh ong pan ding hi ung cih tua ko i ka dinpih uh le ko ngaihsutna hi maw. Lungdam ei. Ei ong dong, amah zong dong ni. Mate. How about you? Kin kon dong mahmah mate. Gen suk mai leng ci mai ni, kei muhzia le ken kana theih dan ci mai ni maw. I Zogam Charter bel ci mai ni, i gam ong buai ma a diak khola khanglam i Zogam pen ong buai ma a bel i hi Malaysia a bel i khawmpi a bel a kipom ding a kici ei ve ahi hanga i Zogam Charter pen i et kik thak cianga zong tu cianga a kizang thei lo tampi tak om maw. Tua pen i va zat nading thu om lo hi, a khatna hi pai ve kei a maw. Bang hang hiam cih leh i Zogam Charter in ahi ciang ong tungpih lo ahih cianga tua pen mailamah i gam ong veng cianga i Zogam Charter cih pen tua pen a kigengen pen a kizang nawn lo ding zong ong hi thei hi maw. Tua pen i bawl thak ding, i sam ding bang hang hiam cih leh gam limlim kici pen vaipua vaihawm i cih pen in ah a tavuan pen a zawh loh cianga ken zo kei veng aw ci-in a mun nusia cih bang mi om thei maw. Ahih kei leh aw hih i paidan pen bel dik lo hi ve aw, tua sangin a hoih zaw puah ni cih zong ong om thei. Ina tua pen tu hun laitaka i va gengen pen ken bel a omzia om sak keng maw. A a kisam zong sa keng. Tua ahih manin ah i tua hun ah pen a kisam pen bang hiam cih leh i Zogam kembit ding, cing ding, i Zogam pen banga en ei mah in ah i vaihawm theih nadinga i kalsuan khawm leng maw, a kua kua hi ta zong a Zomi a kici, kei Zomi hi ing a kici khempeuh in zong i pankhop a, maban ah hih i Zogam thukhun ci mai ning hiam, i vaipuak zia ding dan bel khatvei i hong bawl hun hong om tei ding e maw. Tua cianga hoih taka, a hoih thei penpen dinga, banga thungetna tawh ahi ta zonga, bang tawh hi ta zonga, Pasian hi i America bang en le, a Lai Siangtho tawh a kituak ngiat a amau a gam uh constitution hong bawl uh hi na. Tua tawh a kizui a, en zong bawl ding cih khatin bel kei muhna hi maw. Tua hi cianga, banga Zomite na mailamah i ei a dingin bel, Pasian ei lamah a hong pang leh, Pasian ei lamah a hong pang hi, ei pen Pasian lamah i pang hiam cih zong kidot kisam in ah. Tua tawh a kizui a, hih i charter uh bang kei bangin kisam sa keng maw, tu laitak bang. Tua ahih manin ah i makaite om hi, hong makaih ding, banga i headquarter ci ding hi a, banga om ahih ciangin ah, ka cihnopna ah a khang lamah pen i gal hong om tak cianga a nasem dingten sem zo lo suak ve maw. Tua tawh kizui a hih i fund zonna zong tampi tak hong piang in ah, tua teng tawh kikhaikhawm dingah i America bang gen le i bang ahi a, ZDF cih bang hong om maw, ci phot mai ni. Ahih kei leh ZDCI kici zong bang pen a huam a, i kigawmkhawmna zong om in, ahi hanga Zomi i itna tawh bel i piak khawm theihna teng bel hoih mah. A sem tei dingte bel in sem ni, ahi hanga ko pen tua hi ung, ko pen tua ci ung, cih khata i a Zomi mah a gumte mah zong va niam koih ding thu om sa keng kei bangin maw. Tua mana tuate i hihna, tuate kisak theihpih lianga i Zomi ei it zah a hong itte, hong it pa hong it nu pen i va neu muh ding thu om lo ahih cianga, tua i meilet pen in tua zah donga mi, i Zomi i hihna pen a dinga kithei ciana, Zomi a dinga a sep leh tua pen va muh niamna ding thu om kei. Tua pen in, i meilet pen in hong mu niamsak ahih leh ei pen i ki-etpat kisam hi cih khat maw. Kei muhna hi. Ci ciang dawng ning e. Lungdam e. Lungdam e, nang muhna kei teng mate, nong gen kik zong lungdam mahmah e, hi mah e, i minam a dingin ah kei bek thu cih peuhmah a kingah lo ding mate, a semkhawm teng semkhawm dingin ah, a beneficial pen i Zomite le Zogam ahi ding thupi sa ngei mate kei bang. Ina khat veivei ciang en na Zomi it cin ah hanciam kei ina i mei khat len kei na hiang khat veivei ciang mimal hamphatna luat ahi ciang ina tua pen ong lemhet lo mate minam a ding ina ong lemhet lo hi. Ina semnate itna deihsakna tawh sem taktak leng hi bek ci a mit tawh sialkhau let ding pen tu hun ah pen ahi thei nawn lo in ko zong mu mau ngei mate i hoih lohnate kipuahto ina, i bek ina koici sep khop thei ding hiam? I gam khat bekin sep thei, sem thei ding hi lo hanga. A it teng khempeuh i kilet liai luai kei leh i galte zong ong khauh mahmah mate. Ina Zomite ong kisim ciang ina, i tun pau to lai le hang mate. Khat bekin ong nawk peuhmah lo ina. Bang hanga pawl ong zawn den uh hiam mate. Tua a nung kuma bang hi leh, phuaih 10 le phuaih, group 19 bang ina ong nawk to hi Kawl ga, mi ong en zong kah toto ei te tuam khat gen ve lai mai ni ei. I zin mangpi pa zong am hangin mate. Ina, a Zogam Charter vai tawh gen to khin tai te, a Zogam Charter pen Kawlgam lam sai a kitam zat zaw pian ei te Kawlgam lam tawmcik khat nawk suk nin la, India lam teng hi cih pak nin la. Tun Kawlgam ah ong kisim to ina, khat bekin ong sim peuhmah lo mate, CNF khat bekin ong sim het lo a, a nokai ong zot sese bang a hiam, bang hang hiam. India lam ah zong, Zo dena, i buainate gen kik le hang. A Kuki bek ong ding het lo na a dangte ong bang a le, ong hehsak ci ding maw, a dangte ong zawn sese mate, a dang pawl ong zot sese uh pen. A bang dan hiam cih khat zong nang hi muhna khat maw. Nong gen lai ding hiam aw, Pu Thang Bawi? Khatvei ong dong, ong gen thak sin. Aw, sau vei pia. Zomite hong kilangdo ding ahih nak leh khat lian bekin hong do lo in ah pawl zawn sese maw. Sak lamah zong tun gentehna bang Kukite le Malte hong in hong do khawm, khat bekin hong do lo. Kawlgam lamah zong CNF bekin hong do lo in ah amau nungkum a hong do vua bang phoih 10, group 19 bangin hong do maw. A bang hang a i bang a hong kisutuah a hong do se, hong do khawm sese uh hiam cih maw, nang i muhna. Kei muhna bel amau bek a hong ngap lo lua ahih ciang ua maw. Ci mai ni, ei pen i dinna pen Pasian. I nampi, i thupi zong truth and freedom ahih ciang a maw, diktatna le suahtakna ci ding hi a. Tua ciang Pasian mah tawh i pankhia Zomite i hihna tawh a kizui a, amau bek a hong suk ding uh bel amau zong, bang ahi a, a ngam lo pian khat ahih ciang ua pawl zong kei uh, pawl khawm kei uh hi la lo ding hi a cih khat hi. Hi kha mah ding mate, tu sung teng Trump kam tawh, President Trump in a cih dan a, Semte, Russia te le kua, North Korea te na gal do ding sin khawm uh. Tua pen no hong do, no hong elbawl nopna hiam, no hong konsatna hiam a cihna Pu Trump in a, hi lo hi, amau tua tawh kisai lo, amau teng thum gawm zong pen US bang lian zaw hi a cih dan a maw. Zomite pen a kigawm keu le hong zo ngiat lo ding cih thei uh ei ve maw, tua le. Tua i ciang a pawl hong kawt maw. Hi mah ei, lungdam hang ei mate. Zomite pen hi dan a i om theihna, i biak Pasian hang le a nungta Pasian hang liauliau hi cih maw. Ina, tua le, nang thu lian hong kimang ding hi leh mate, ka dot zel uh hi, hi Zinmangte kiang. Nang thu lian hong kimang ding hi leh Zomi khempeuh ina, Zogam sung koici uk sawm na hiam mate. Hi, a hi ci bialbual teng nang, koi danin uk lehte kilemna om thei pen ding le kithutuahna om thei pen dingin na lamen a, koici danin na khuituah sawm a, nang thu a bek a hong kimang ding lian hi leh maw. Tua pen nang tua na ngaihsut zia hi lel ei maw. Aw, kei bel a masa pen ah i Pasian hi pah maw. Pasian i gam in, Pasian masa in ah, Pasian thei dingin i gam in bel i khalam khanlawhna i ci ding hiam, i khalam Pasian tawh i kizopna pen thaksak masa limlim le tua teng tawh a kua a kua hi ta zong a, Pasian in ah makai a cih pen bel Pasian in a sep lo a makai hong piang om lo. Tua ahih ciang a, Pasian thu zui in ah Pasian ah tel le makai i neih neih khempeuh a kua a kua hi ta zong a pen a zuih dan zong kisiam ding in ah, a tua pen zong Pasian Kha Siangtho in ah, bang a, a tencilh ngiat mi hong hi pah dingin, tua teng tawh Lai Siangtho kibulphuh in ah i gam ding. Etsakna ah Israel tate zong pen a ki-uk ding zia uh Pasian in ah Lai Siangtho sungah a na at ngiat ei ve maw. Tuate mah hi America in a constitution a bawl dan a en zong bawl dingin tuate mah tawh a Lai Siangtho tawh a kizui in ah mipite uk le, tua tawh bel hong lem pen dingin um in, Pasian lo om kei ei Zomite a dingin ah maw, cih hi ei. Lungdam ei, ngaihsutna kibang ciat ei mate, i gam a hoih nadingin ah Lai Siangtho mah i foundation pi pen hi hen la hi leh, thumanna le thuman lo khempeuh kimudah pah ding a mate, kineihkhemna, zuauphuahna khempeuh kimudah pah ding a, tua hi leh bel i gam hong khangto mahmah in ci ei, i ngaihsutna kibang ei mate, lungdam mahmah ei. In ah hih bang a hun nong piak zong nakpi takin ah lungdam ung ei mate, i a diakdiakin ko nupi teng tawh nong kikholh. Ko zong live te ah tangvalte khatvei kong in ka invite na uh lian mate, in ah nang a masa pen nei teh a hampha zong hong sa diakdiak ung. Ko nupite pen maw Zomi a it ahih nak le khawng peuh hoih sa ngaungau, it ngaungau. Zogam tangvalte bang min a hoih kei phelphul phelphal hong cisak phial zong un. Ko nupite na man khawng ka et uh ciang a, a laisai ka lung uh kim ngaungau, oi ka tate Zogam a ding a, a nuntakna a kham ngam, a luang kham ngam, hih Zogam galkapte a mel bang uh hoihsa hauhau hi mai hi ve ung aw, lamdang mate. Muan cih taka zong muang. Hihte in ah a mi muhna ah gina lo phial in hong muhsak ta le, ai ko muhna i Zogam galkapte a tha zong cing hi, zong pil hi, zong siam hi, zong hangsan hi na, Zogam zong it taktak hi, hihte in hong veng zo ding hi ci muan cih taka muang hi zen mate. Tua mah bangin ah Zomi a it khatpeuh ka muh uh ciangah nupite ka lung uh nuam ngiat mate. Tua mah bangin ah nang zong tuni ko tawh nong om khak pen ko nupite nakpi takin ah lungdam ngiat ung ei. Pasian in ah Zomi a it mahmah zi hoih hong pia ngiat hen aw mate. In ah tun Pi Hau Niang om lai hia, nang gen ding khawng, star khawng, comment khawng om lai hia? Comment panin dotna khawng om. Star pen 500 tungsia i sim ahih manin ah 500 tungsia hong sim kik ning maw, tua i live kik ah. I live kik a hong pia Kim Boih Pasian tanu 1000 hong pia kik maw, den zong hong pia in. Lungdam lua. Tua le Pa Pau Piang 2000 hong piak ve, tua lo a dang mi tawm in hong sim khin vet mai ning, Victor Lian, Victor Lian a cin 200 hong pia kik, Nia Niang Guite 50, Thai Suan nga, a khai khat hi, tampi pi nong khet nop uh le zong hong na thun ziahziah un. Tua le hun i ngah diam media te na tua Vungnu kici, Malaysia panin ah, na kholo koi tinga. Malaysia panin ah Vungnu i kei Haunu kici na Steven Mang la Zosuan Zota ci, RM 50 tawh a kingah le nong honsak man uh dia ci ei, tua media pu thu ci sak ni. La nih om ei cianga media pun khat hong honsak photphot le mate. Khat hong honsak photphot hen la. Tuni bel ZWP live ah hong kihel peuhpeuh maw, Pu Thang Bawi teng pan hong gen le. Nai thum nai li bang a tu dinga kiging ding. Masun bel live kha khong baisa na hi uh hiam, a kiom sitset hi a cih dana. Baih bel baih lo ding mate, ko bel na kiseh pian ta ung ina, zong nuamsa mai ung mate. Zomite na tha hong pian a comment hoih nono khong, star khong lensak ziazia, hih bang a la khong kinget ciang ko tha ngah mai ina, hong paupau hi mai nu ina, nang zong na kiging phot aw. Hih tengah Mungpi a cin ken 1000 hong GPay i ngei ci. I ngei le 1000 ai le India sum maw, Mungpi panin a India 1000 hong GPay. Nungin 3000. Ia in ci. I hihna pen tel ni, minam a dinga thautawi i kicih le a Zomi mah a dingin ah si ngam in ah pang ngam in ah hing ngam ni maw? Zogam Zomi, kei Zogam Zomi hing i kicih a le Zogam galkap mah ah pangin ah Zogam mah hum ni. Inn gua hah lo gam gua hah kei ni, cih khatin hong cial nuam ing a kuamah peuh. Tua hi na, a nihna ah Pasian in ah Jacob pen thupha a piak nadinga a min pen laihsak in ah Israel a cih mah bangin ah, ei Zomite zong Pasian in ah thupha hong piakna pen Zomi sungah pau le ham in ah kikhen kei ni, beh le phungah kikhen kei ni. I dam lai sung teng bel i beh le phung zong om ta ve, i pau le ham zong om ta ve. Ahi hanga Pasian in ah thupha hong piakna pen i minam i hihna, Zomi i hihna, tua mah kisak theihpih in ah Pasian deihna bangin nungta in ah Pasian bel le tua tawh Pasian in thupha tamzem hong pia ding hi, cih hi. Tua zawh ciangin ah ka hong gen nop nawn khat ah Nehemiah. Nehemiah pen ka telkhelh kei a le Lai Siangtho sungah Israelte pen Babylon ah sal a a om lai un ah kumpipa in ah kumpipa zu pia a pang in ah, aman ka gam vei keng ci leh zong nuamsa taka a om thei hi. Ahi hangin ah Jerusalem kulhbang pen a cim khin a cih a zak takin ah amah zong lungngai in ah dah in ah a gam vei ngeungeu ahih ciangin ah kumpipa kiangah gen. Kumpipa in na lung, na mel zong tuni tuam si, lungkha mel si cia ci i va et ciangin ah kumpipa zu pia i cih pen lungkham mel mawk le pen telkhelh thei mawk ei ve. Kumpipa in tua zu lakah sih nading hel hiam bang hiam cih zong a telkhelh thei, amah nuntakna zong bangci dingah suplawh thei hi na, a si thei hi na, ahi hanga amah pen in ah a Jerusalem kulhpi a cim pen vei lua hi cia Pasian kiangah thu ngenin panin tua zawh ciang kumpipa pen pia hi. Tua mah bangin mun cim mual cim ka Zomipihte, Nehemiah mah bangin ah i Zogam kulhpi a cimsate lamthak dingin ah kithawi thak ni. I Zogam kulhpi a cimsate lamthak ni. Nang le kei i pang kei le kua pang ding hiam cih ngaihsun thakin ah Nehemiah mah bangin ah i gam vei ni, i gam lamthak ni ci nong cial nuam ing. Tua mah bangin ah a li nading hi a, in ah nute zong tha hong pia nuam ing. Lai Siangtho ah Deborah nu mah bangin ah a gam mipite a dingah a panna pen, Israel-te a dingah a panna pen zong nute in zong tha hong san un la, kei hih theih tuam lua ci kei un, no hih theih zong no hih theih khomkhom in hi leute tua pen a manpha pen hi. Pasian in thupha hong pia dinga tuni ciang zong na kalsuannate zong thupha hong pia hi maw. Tua hi manin ah nute zong tha hong san un la, Deborah te mah bangin ah tha hong san un cih zong hong cial nuam ing. A banah Jezebel kici kumpinu om leuleu in ah, kumpi khel mahmah Israel-te kumpinu, Ahab kumpipa zi hi in ah, amah pen nute zong, nu a kuamah peuh ka gen a za khempeuh zong, mailamah a na za kha ding zong a om leh zong, Jezebel dana nupi i hih khak loh ding kisam maw. Eimah angmasialna tawh i nam sung hiam ahi kei leh i kipawlna sung hiam a pei buaitu, a pei khialtu a i om khak ding zong ki-et ding kisam hi maw. Ahih ciangin ah tua mah bangin ah Jezebel bat sawm kei ni hang, Deborah te danin ah i bang ahi a, i minam adingin ah Pasian lungtuakin ah kalsuan khum ni ci-in ah tha kong piakna tawh hih teng i phot lo ding hiam maw, kong gen thei, lungdam peuhmah ei. Hi mah ei mate, tuni pen live khong hoih het kei in ah, zetna zong tam ci mai ni, hi mah ta se leh a nih veina ciang mate, live nih vei khahna zong ngen tinten na hih man un nakpi takin ah lungdam hang ei in ah, ko zong Deborah banga pasal thanemte a thapia nuam a ang kipan nupite kai ve va maw. In ah pasal thanem kha zong na om uh leh ko nupite Deborah danin ah, Deborah in zong galkap mangpa thanem pai ngam lo in ah, am laisan taka tha pia mate, amau tawh pai in ah gal va sim in ah Pasian in ah Israel-te gualzo sak in ah, Deborah tawh nong gen ciangin zong lungdam mate, pasal a thanem khinsa, a lau a meidawi pawlkhat na mu leh, nupite zong hi tengah hong gen buang sam hi ve ang. Bang mate, ka pa tapate Zogam a dingin hanciam lo ding maw ci mate, pasalte hi teng panin zong challenge ung ei, nupite nong hanthawn ung ei, i gam a ding mah pang ni ci maw. In ah den khong ciangin lai, internet khong kikik kha leh zong i hunte zong hial bawlbawl nuam pian ta ve hang in ah, Pin Hau Niang gen ding poimawh khong om kha dia? Dotna khat, dotna nih hiam khat ong dong den khat om in ah, gen ding a bel a kilawm hiam bel thei keng in ah, i nung lama thugenna te bel om dot uh in, i drone te lem uh hi a, i drone squad te ci kei un ah, ci pen bel keng kong dawn zong kisam lo in ah, i galte ci phot zenzen ni, puite in ong dawngsak mawk in ah lungdam huai ci ding hi lo ding e maw. Tua khat hi in ah, tua zawh ciang a Lamka lama Zomite bang ci le kitam om thei ding hi a ci bel, Lamka lam ci Zogam i ci pen mun khat hi in ah, a utte sak lama teng, a utte khang lama teng, tua hi ziau hi lel hi maw, i gam hi, i gam hi veve hi ciangin ah, tua pen ahi hanga leitung pai zia om in ah, kumpite ki-ukna a tuam om ahih cianga, tuate kumpite paizia zong i koikoi i om omna zong a telsiam kisam maw. Bang ahi a a omna munte nuntak zia tawh a kituak ding khata zong om thei hi. Ahi tawh a kizui in i Zogam vek ahih cianga, i teng uh ta le Lamka i teng ve hang, i uh ta le a koi, Tonzang lam maw, Tedim maw, a koi maw, khang lam Zogamte teng ni hang, tua pen bel ei Zomite gam vive hi cih bel kei ngaihsutna hi maw. Tua zong i telkhial loh dingah i Zomi galkapte kipiakna zong hi. Zogam pen gam khat ahih cianga amau, ci mai le a sak lam khang lam a kikhen tuan lo, a sep ding bawl ding om le a nasem uh hi lel in tua zong i theih ding kisam. Mipite'n zong banga a lang lo kumpi, leitung kumpite ong, bangci ding a border ong bawlsak pen uh en zui kei le tua hi ziau ai maw, ei pen gam khat ahih cianga tua pen i lungsim a liansak ni ci ong cial nuam ing e, tua hi in he. Lungdam ei. Comment ah zong question te nong dawn nop le khat om lai khat in ah, Zolente bangci muh na hiam cih maw, tua ong dong ven. Dena na gente sungah zong bel kicing khin ta na, na gen beh nop om dia Zolente, na koici danin mu na hiam cih maw, nang personal view tawite, nang muh dandan ong gen khia le lo maw, suak taktak a. Nang muh dan ong kidong hi maw, kei ciang nang na muh dan na gen pen khialhna om tuan lo maw, nang na muh dan suak taktak a gen khiat nading ong na dotsak un ci maw, keite ong gen zia. Kei muhna ciangah bel Zolen i ei Zomite na kei bang ci se leng, Zogam a sak lama pan ka hih cianga, i galte, ci phot ni khang lama i galte vai zong kei bang a tel lo khin lo. Ahi hanga i galte pen amau va pawl maw ka hih cianga a lem ding hiam a ci pah kei ve kei bangin maw. Tua hih cianga ko zong Zomi hing a kici uh hanga Zoland a ci hi zenpin kei bangin kei muhna cianga bel a mi khemna uh sa lel ing maw kei bangin. Zomi a kici uh le bel Zomi a dinga khat a omsa om ina kitelsiam lohna zong om kha thei mah ve ahi hanga tua pen i Zomi itna pen liansak zaw ding. Mihing i hih leh ngaihsun theihna i hih leh maw. Tua hih cianga mihing pen kheltat lungsim i va neih cianga tua pen kidau pai lo ina. Tuna i nu i pate khawngin zong i thuman loh cianga ong sat dingina ong vua dingina tua pen ei i ut i dah a, ka nu ka pan ong sat man ong vuak man ci kei dingina kheltat mawk le kidau pai lo ding maw. I ut hun sung teng zong kinungta thei kha ve. Ahi hanga khatvei ni cianga zong kisik mahmah hun zong om thei. Tua mana ken ka gen nop bang hiam cih le ken bel amau pen bel keimal mimal muhna ah, a zak dah uh le zong za dah mai uh hen an ken bel i galte tua Chinte dana bel Zolandte ka muh hi ziau lel tua pen a toma maw. Tua cia Zomi hi kei uh. Va ci leng la Zomi hi ung ci kei ding ahih ciang ua Zomi hi na kici uh le bel mainstream ah ci mai ni Mangpau zang pak le. Tua pen ah ong pai un la, a vaihawm khawm ni, Zogam hum ni phot in ah maw. A bangzah ta a no, amau ka dawng la le na ong gen gawp suk lel leng, a bangzah ta no Kawl kumpi kap hi ung bangzah ta kap ci leu zong, leitung bei dongin kap zo kei ni uh teh maw. Kawlgam laipil laisiam kisa a, ko sang naupang hi ung, ko tua ci hi ung ci teng khawng tawh kisa thei taka, Kawl kumpi kap ding hi ung, ko tua na ci uh le bel tua bel a piang ken teh kei muhna maw. Mi ei Zomite ma a zong hi Kawlgam en le nam tampi takin a na kap un ah. Tuni ciang zong tuate a lawhcing uh cih zong om lo ei ve maw. Tua pen i theih ding khat ah a Kawl mahmahte in ah a kumpi deih lo a ong phut a ong do uh, tua ong do ciang ua mi damdang teng zongin do khawm ni kici ciang a do khawm hi le bel thu tuam. Tua ma sangsia bel kuamah pen lawhcing dingin um keng. Tua tawh a kizui a gam khat kumpi hi in ah va zawh mawk cih pen thil om lo hi maw. Amau bang pen Kawl kumpi cih zong kumpi khat gam khat hi in ah leitung gam tuamtuam tawh zong kipawlna a nei hi in ah. Ei a dai kilkal a va ci zen sam le tuate khawng, kuate hiam khem zaw a om in Kawl galkap kap ding ci kei a, i gam zong hu lo liang a i va kalsuan cih pen bel, kei muhna bel zuau vai sa lel ing maw. Amau zong amau muhna ciang om mah in teh, a zak dah uh le zong za dah mah un teh, mihing bel i pompomna kipom hi in ah, bang ai a, a ngaihsut uh bel hun mahmah ta. Na tungsiahte uh zong a ong pi dan uh, ong paipih dan uh zong hoih lo na sak uh le zong no zong gen lel un la maw. A Zomi na kici uh le a Zomi a dinga a kipawlna mah a ong pai un la, thu kikum khawm ni. Tua lo sang bel kei bangin bel a Zomi in ah ong sim kei phot ing cih hi in teh kei muhna. Lungdam e. Kician ngiungeu ei mate. Pawlkhatte in ah a hehna uh liansak zaw a minam sang mate. Tua zong khelhna khat hi pah in ah a Lai Siangtho mah in gen kik le hang. Lai Siangtho sung zong sa la sa lo, bawl le bawl lo in na om le ka kam sung panin kong sia khia ding ci in ah. Zomi hihna zong, Zomi hi zel, Chin hi zel, Zomi hi zel, Kuki hi zel cih dan hi lo in ah. Zomi hi le Zomi hi vel le hang. A lak lo a i om le pen tua pen bel Zomi langpang kisuak takpi mai ding maw. In ah khat veivei ciangin ah SA a mudah zaw maw, Min Aung Hlaing mudah zaw maw, Zomi mudah zaw cih khawng zong na tawi khai leutek pawlkhatte bang hi le bel Min Aung Hlaing sang Zomi mudah zaw le kilawm zezen zah dong a, Zomi a kici, Zosuan tate sungah i om zezen pen bel sinna thuai mahmah maw, sinna thuai mahmah hi. In ah a kibang lo thu, a lehngat nih thu kikal ah nang khensat zo loin om teitei lai ding na hiam maw? In ah Joshua in bel kei le ka innkuanten Topa na ka sem ding hi ci mawk ven, ko bang bel ei zong hih lai mun san ah nong muh teng uh bang bel min bangbang a gen ta zongin ah kei le ka innkuante, kei le hih taka om teng Zomi ah ka dinpih ding uh hi ci hi mai ta lo dia maw ei teng bang bel. A ut uh le mite Chin na kici hen, Chin Zomi khawng na kici uh hen la mate, na om uh hen. A hiang teng a nong muh teng uh pen Zomi ah a nungta Zomi a si ding, Zomi a ding na sem ding cih dan hi in ah Pu Thang Bawi in ama muhna Zolandte a muhna hong genna hi in ah, lungdam mahmah ei mate.